Boti rokubwatia hekero aborkiwa habange bari siko kubwatekana n'ekisukuru chinyinge konyara kuba gusiekwa kubwatekana no gusambwa w'ekisukuru echo niko bono huwasaba kwabekirwe gochiase chikanisa kwenekia buna ngusabira chira aborkiwa Adams Mocheno kagokwana hayega niko bono ekeraringe ase ekanisa ya Edwin Memorial yegi Adventist kutoka ase wodi ya Mekenene bunge ya Borabwe county ya Nyamira nigasabira aborkiwa kobeka chisemi bosio erie bachia koba abarai bankyo Ikitariaga koneka nene yobono twesi tuanchire na abandi babwatane na Mochenwa togende njira kwenda asengo asenya sai asenye njogo gima wakongirega muroje buna maguta mentete ubugima buna bokongete nsicho ya Kenya bono kuna chitika twebe bintu byenseye torengere yamangana iguru amen usewa bune bintu byoja byakonga nonyaba na siasa kwanyora umwikutu bwati turambe korandi Yobona baminto una pasta bateria na boletekero kyo senator wa Nyamira county anda kengo ngakirete kurota maiti buyamono nayo tangakirete tagonya weitia 2027 ni mambiere no chonga akiri tagonya oteba nakibononta akirete mumuroyo muyaiga 2027 ya akire moche mungu atisie tosukie county yetu ya Nyamira ngenda senate mbakora representation na oversight yerengia ekyo moelio pastor abalisia na abaibuli enzeito yabeire nkomo muikomube ubwatira abana baitu nakichisukuru mwarorire amangana abeire amange amangana abuchire bekera abana baita amasabo mubabekero boroso borobuya nene mubatebi ubuya wechisemi ntoreamo nali bara pere chisukuru ali basome egere mambi yabo ebengia bila masomo ntubuna kusiga amali mutubwati garama ke etugora nyoro bwata kangomba kamo ngagocha goisana abana bali ndokera abakonye na masomo ubona tigatubatebi ubuya bwa masomo onyenje Mochenwa masomo ari nasomete yo engineer na raya gerete muroje mesete gatimesete buya yo abana neinwe igwera abaiboli moso school masome amangana mange tiga ikiagera mambia uikamonyero sibon utabege tio boroso marrota kobo tiganya saba senie pasta mulisinya moko nabangariganiga mulisio no muyasana netaye unabegete byayiga nabangarigania tiganenche nsapoti ekurusediye negetoro kyane ya